Est allerta màssima in Sardigna pro sa dermatite nodulare contagiosa chi corfit sos bovinos. Custu manzanu in Regione ant fatu un'addòbiu e in sa mesa chin sos assessores a sa Sanidade e a s'Agricoltura Armando Bartolazzi e Gianfranco Satta, una delegatzione de su Ministeru de sa Salude e sos espertos de sa missione EUVET imbiados a Sardigna dae sa Commissione Europea pro azudare sas autoridades sanitàrias locales e natzionales in sa gestione de s'emergèntzia. Eris sos espertos de Bruxelles ant bisitadu sas aziendas de su 'e Nùgoro in ue ant acatadu sos focolajos de s'infetzione. Cando ch'est colada belle una chida dae sa cunfirma de su focolaju de Orane, primu in Itàlia, chi si isperabat esseret abarradu ùnicu, su cuadru generale paret semper de prus cunfirmare s'epidemia. A pustis de àere aberguadu unu segundu focolaju in Oroteddi, ant acatadu casos suspetos in unu allevamentu in Nùgoro e àteros duos in Osidda, E unu est a làcana chin Bitti e su virus ch'at già brincadu sas làcanas regionales. Cunfirmadu unu focolaju in su 'e Mantova ue sa positividade a su virus l'an acatada in bovinos chi ch'an jutu dae sa Sardigna in su mese de làmpadas. In s'ìsula intante sun sichinde sas indàgines epidemiològicas chi an a istabilire a ite puntu est s'isparghinamentu de su virus e an a dare unu cuadru prus pretzisu supra sa cadena de su contàgiu e tra pacu at a iscadire fintzas su divietu de movimentatzione de sos capos foras dae s'ìsula pro deche dies comente primu provedimentu de securesa. E como s'at a dèpere istabilire si prorogare sas misuras zai postas in campu o definire modalidades nobas fintzas a como aberguande unu cuadru de sa situatzione chi est prus definiu. In Nadale de su duamiza e bìndichi su Casteddu Fùbalu presentat a su Comune su progetu pro fravicare s'istàdiu nou a su postu de su Sant'Elia. Unu progetu ambissiosu, pessadu pro dare a s'iscuadra una domo moderna e pro ricualificare su bichinadu. S'iter paret incarreradu bene e istitutziones cuncordes, visione sustenìbile dae su puntu de annotu urbanìsticu e finantziàriu, inauguratzione prevìdia pro su duamiza e dechenoe. Dae tando però che sunt colados dech'annos, chi ant bidu burocratzia, tropejas finantziàrias, modìficas a su progetu, criticidades ligadas a sa viabilidade, postègios e securesa. S'istàdiu nou intituladu a Gigi Riva est galu a fravicare oje. Su presidente de su Casteddu, Tommaso Giulini, eris in sa cunferèntzia pro s'imprenta de presentatzione de s'allenadore nou Fabio Pisacane at espressadu s'iscunnortu suo. S'apuntamentu imbeniente est pro su tres de trìbulas, die de sa cunferèntzia de sos servìtzios, convocada in s'Assessoradu regionale de s'Ambiente, chin s'obietivu de àere s'aprovatzione de sa valutatzione de impatu ambientale, s'ùrtimu passàgiu amministrativu a beru importante. In printzìpiu de s'annu si fit firmadu totu isetende su pianu de caraterizatzione de su terrinu, Como cussu documentu est prontu e certificat chi su fundu de su Sant'Elia betzu est sicuru pro bi fravicare. Como su progetu at a colare torra a su Cussizu Comunale pro sa decrarassione de interesse pùblicu e a pustis s'at a poder fàghere sa gara pùblica internatzionale pro assignare sos traballos e s'obietivu est de bi resissire intro su duamiza e bintichimbe. Ma sa punna est un'àtera puru, fàghere a manera chi s'istàdiu Gigi Riva siat intre sos chimbe impiantos italianos candidados a ospitare sos Europeos de fùbalu de su duamiza e trintaduos chi s'Itàlia at a organizare chin sa Turchia. Sa FIGC però pretendet chi sos traballos cumintzen intro su mese de martu de su duamiza e bintisete. Duas dies de cunfrontu intre impresas, istitutziones e professionistas in sa cunferèntzia organizada dae Federterziarios Sardegna e fata in sos ispàtzios de s'Opificio Innovo in sa Manifattura de Casteddu. Su tema de s'editzione duamiza e bintichimbe est Innovazione e competenze, la sfida per le PMI e sunt istadas sas impresas de su territòriu chi òperan in su setore agroalimentare, tecnològicu e de sos servìtzios a contare su chi faghen e sos resurtados arribbados. In un'economia chi mudat in presse. presse sa cunferèntzia at bocau a pizu sa netzessidade pro sas impresas minores e mèdias de afrontare chin contipizu su mudamentu tecnològicu e culturale. An faeddadu de digitalizatzione, intelligèntzia artificiale, formatzione professionale, PNRR e balorizatzione de sos talentos locales. S'obietivu est de afortiare sa rete de cumpetèntzias locales e de dare oportunidades novas de isvilupu pro sa Sardigna, rendende·la protagonista de una crèschida econòmica sostenìbile e ligada a sos iscenàrios globales. Ìsula e isulamentu, làcanas e orizontes, modernidade, traditzione, arcàicu e cuntemporàneu. S'istiu de su MAM de Nùgoro s'aperit chin tres propostas espositivas chi an inauguradu oje e chi ponent in primu pianu sa Sardigna e sas ìsulas de su Mediterràneu cumintzande chin Isole e Idoli. Chin unu allestimentu de efetu si ligan a pare mastros modernos e repertos archeològicos, sichinde s'àndala zai collaudada de sa collaboratzione intre su MAN e sos museos archeològicos sardos. In su pedepranu sa mustra Iskra chi contat de s'esploratzione de sas costas de sa Planàrgia, mentras duos pianos sunt dedicados a Isole Minori, a incuru de Walter Guadagnini e Gian Gavino Pazzola, Sa Sardigna dae su millenovichentonovanta a oje bida dae grandu fotògrafos, colados dae s'interesse pro sa Sardigna de mesu, sa Sardigna de s'internu, a cussu semper prus presente pro su turismu de sas costas. Fit su trinta de làmpadas de su millebattoschentosenobe cando sa Corona de Aragona, ghiada dae Martino il Giovane, e su Giudicau de Arborea, si fin addobiados in una batalla chi aiat àpiu mudadu sa sorte de su Mediterràneu. Semus faeddande de sa batalla de Seddori, fata in Seddori, in localidade Su Bruncu. Belle dechemiza aragonesos aian bintu a sos bintimiza òmines de su Giudicau de Arborea ocupande e conchistande su burgu. Sa batalla de Seddori fit istada su sa derrota definitiva pro su Giudicau de Arborea, chi chin su colare de su tempus si fit indebilitadu semper de prus, chin sa Corona de Aragona chi, pacu tempus a pustis, aiat àpiu isparghinadu su controllu suo a totu sa Sardigna. Cust'annu puru an a rapresentare sa batalla, un'ammentu arribbadu a sa 'e batòrdighi editziones. Dae su bintotto de làmpadas a su chimbe de trìbulas s'at a pòdere vìvere s'atmosfera de su tempus medievale chin acampamentos, cavalieris, fantes, populanos chi an a rapresentare su chi est capitadu in cussa die de su millebattoschentosenobe. Sàpadu chimbe de trìbulas in su casteddu de Seddori, Aldo Cazzullo s'at a esibire in su monòlogu Da sa batalla a Dante, la nascita di una patria.